So here we are at Tiger Valley, ready to do helium shopping. Got the helium balloons. Now we just have to find a shop for Marika to ask for assistance with the helium balloons. So Marika is a little nervous. I want to talk to people. I have the balloon ready. Are you ready? No. You'll have to be. And go. Hi. You're looking for coffee and take. Damn it. Net gemist. Hallo allemaal. Jouw beurt. Nee, nog. Oh. Hi there. Praat. I'm the best Scottsdale ever, and I love this pickle so very much. And it's like ducky love, love. Vangen gaat het nou opkomen, mijn lieve? Daar. Oké, dat is terug. Hallo? Hallo. Kom niet meer af. Maar dat is entertaining. Yes. Hij gaat niet van. Oh joh. Hij gaat niet van. Hij gaat niet laten van. Oh joh. Blijven elkaar. Nee, niet meer voor mij nodig. Oké, dat is terug. Hallo? Hallo.